la belle Aroganta et le miroir révélateur. Il y a bien longtemps, dans un village paisible entouré de grands arbres et de rivières scintillantes, vivait une jeune fille nommée Aroganta. Elle était la fille de Madame et Monsieur Dubois, d'hommes le tisserand qu'il aimait tendrement. Aroganta n'était pas seulement belle, elle était d'une beauté à couper le souffle. Sa peau, on la disait si douce qu'elle aurait pu être recouverte d'une fine couche de latex liquide, brillait comme de l'ivoire poli sous le soleil. Ses yeux pétillaient comme des gemmes, ses lèvres étaient rouges et plaides, sa taille fine et sa longue chevelure d'ébène tombaient en cascade. On racontait que même les dieux avaient pris leur temps pour la façonner. Mais derrière cette perfection se cachait un cœur rempli d'orgueil. Chaque matin, alors que les autres villageois s'affairaient déjà, Aroganta se levait, se lavait le visage et s'asseyait devant le petit miroir que son père avait acquis chez un marchand d'articles raffinés. Elle tournait la tête à gauche, à droite, faisait des mots, battait des cils et riait. Qui est plus belle qu'Aroganta? Personne. Ni dans ce village, ni dans ce monde. Aroganta, tu es une déesse. Tu mérites d'épouser un roi, non pas n'importe lequel, mais le plus riche, le plus puissant, le plus beau de tous. Souvent, sa mère, Madame Dubois, entrait dans la chambre et soupirait, « Aroganta, viens m'aider à préparer les étoffes. Nous devons les teindre avant que ton père ne revienne du marché. » Mais Aroganta répondait en soufflant, « Moi, manipuler des teintures, mes doigts sont trop délicats pour toucher ces liquides salissants. Que Jean ou Jacques le fassent, ils ne sont pas aussi sublimes que moi. » Alors sa mère secouait tristement la tête et repartait. Quand les autres filles allaient chercher de l'eau au puits, Aroganta restait pour se coiffer. Quand les femmes balayaient la cour, elle s'asseyait pour examiner ses ongles,